Egeduxɔn le Benɛ́ɛ b'anyigban ji a ɖó efiɔ yeye. E be nyikɔ ye le nyi Nikwé té Nikwé kpátákpátá kú vegɔn a. Pomɛgán be nyikɔ a ye nyi Nikwé le Benɛ́ɛ. Agu e Egɛn be du mɛ, eye nu wɔ na o jɛ ji le. So kɔsíɖagbe ŋkeke 9gɔ́n a, wetrí 10gɔ́n a, epe 2010gɔ́n a mɛ. Le vévé ɖé le enusɛnsɛn o be fiɔsa mɛ. Égbé a, é lé wɔ é be azán nǔɖuɖu vǐ 10. Wɔ se be mú sɔ o. Mú amɛ kpátá é ɖu nɛ ɔ. É yɔ é dɔ kékékéké ajǎ du ayɔ du. É wá ba nɔ dukú ye. Nyawe, mi ke be kɔ nu a. Wɔ se be mi trɔ jlɛ̌ ɖó. Lásɔ ɛ sɔ́ nǎ nyí ɖó Gɛndu a, Gɛngbó a be nyikɔ mɛ. Lásɔ ɛ sɔ́ nǎ nyí ɖó Gɛndu a be nyikɔ mɛ. Kú ma nɔ ɛ mɛ, dɔ ma nɔ ɛ mɛ o. Ee, ke mi sɔ ɛ sɔ́ lé nǎ nyí a le, hunnɔ gánga o. Ko nǎ nyí, o ɔ lé ké be hun dɔ, o ń gba ba la nyí égbé o a. Wɔ be nyikɔ mɛ mi sɔ lé nǎ nyí ɖó. Má nǎ nyí lá kpɔ kú lé mɛ, lá kpɔ dɔ lé mɛ o. Eye nú ke be lé wɔ ya, má nǎ nyí é lá kpɔ kú lé mɛ, lá kpɔ dɔ lé mɛ nɛ́ o. Má nyí nyacán nɛ́ o. Má nyí afɔkú nɛ́ o. Ɖagbe be lá kpɔ lé mɛ. Xwé lá fá, gle lá fá, ká lá ɖó, gǒ lá ɖó, cɛcɛ be nyí. É gblɔn ná atí, atí lá se, é gblɔn ná kaka lá se nɛ́. É be nyí mí le ja sɔ nǎ nyí ɖó lo. Eye mí le byɔ́ gbe fiɔ gángan o ko la nyí a. Nyɛ ná zé tɔ́ mǐtɔn ɖó azinkpo jí ɖo nyǐkɔ mitɔn mɛ. É sɔgbe a, un ka xwé byɔ́ mɛ wlɛ́ gɔ́ mɛ. Mi kpɔ́n tutu o. Lanmɛsɛn wɔ la gbɔn. Agbɛtɔ́ la. Égbé a, o be kɔnu ɖé le fi o la wɔ nɛ, mí wɔ kɔnu a nɛ égbé. Le tɔ́gbó be kɔ, mama be kɔ mɛ. Le tɔ́gbé Nikwé kpɔtakpɔta kú be kɔ mɛ. Kɔnu a ke mí wɔ nɛ égbé a, má nyí kú nɛ o, má nyí dɔ nɛ o. É jɔ jǐ ná mì ŋutɔ be égbé a, ó trɔ sɔ́ mía nɔví a, mía nyǐnɛ́ yɔví, ke lá yɔ roi be nyǐnɛ́ a, ɖó wɔ kɔnu a nɛ́ sán, ye masɔmasɔ ɖé ó va nɔ wá mɛ. Ée ó tɔ́ ɛ te égbé fífia ke ó trɔ wɔ kɔnu a nɛ́ mí kpɔ́ ɛ a. É nyí jijɔ ɛ gán ɖé nɛ́ nyɛ a. Nyɛ ɖéká nɔ pɛ́ a ntɛ le abobo jí, lě dó apá, lě dó aluwasi o káká káká sɔ́ jɛ afí ke mi va kpɔ́ lě e mǐ lě yɔ́ wun a. É jɔ jǐ ná mì ŋutɔ. L'Afrique existe ici. Et les Béninois, ils sont attachés à la tradition africaine. Et ce que j'apprécie. Parce que vous avez été roi, ça va de père en fils, de génération en génération. Et c'est important. Parce qu'un homme sans culture, c'est comme un arbre sans racines. Eku ma su e mɛ nɛ o, dɔ ma su e mɛ nɛ o, ɖagbe la nyi etɔn, mɔɖumɔgba la nyi etɔn, alafia la nyi etɔn, be ɖeka hwa ɖeka e be la nyi nɛ. Ati ma ɖe o, eka ma ɖe o, é la nɔ agbe. Ɖó xixia e su wɛ, dukun e su wɛ, Gɛndu e su wɛ. Mawu tɔ́ wo nɔ ke ɖó jǐnukúnsin kpó anyigban e su wɛ. É la ɖu i sɔ́ fiɛn sí káká yi fiɛn miɔn lo. Ke mí va jɛ Benɛ́ a, mí ɖó fiɔ kpɔ́ o. Efiɔ ke la kpacɛ dó mí nu a, mí ɖó kpɔ́ o. Ale ke wo le vodún a be dɔlu a mú le sɔgbe o. E mí be gbe ɖó la ɖó fiɔ. Mí ɖó la ɖó fiɔ dó mía ɖokɛ nu. Nyawo a mí le jí káká ewɔn a va ke égbé. Un kɛ be wɔn e ke o. È kú be hun mú ke o, è dɔ be hun mú ke o. Ɖagbe be hun é ke égbé. Ée mía fofó, mía nɔví kpatakpata kú Nikwé, é be è ná ɖu 10 ans d'anniversaire étɔn. Ke be è ná ɖu 10 ans d'anniversaire ǎ, é be ɖé è ɖu 10 ans d'anniversaire ǎ, mía gba sɔ́ ɛ sɔ́ nayǐ ɖo azinkpe jí ná nyí gɛ̌nwó be fiɔ du Bénin. Ɖó mí le a, mí le tɔ́ ta mía ɖokée, mí yi gli jí a, ó ta ná fú mí, ó lé ná mí sé, ó ná nú ó kú mí. Nú ke ó gbé a, wá ŋutɔ ó gba wɔ ná nú a, émí le gbé. Be nú má gba jɛ jí nɛ̌nɛ́ o. Lɛ́ le nɛ̌nɛ́ a, mía be ví ó, mía nɔví ó, ó ná ɖó cɔ́ci mɛ. Kɔnú ya be tepe a, hunnɔgán ó kúdó efiɔ ó só Benɛ́ɛ, Togo, Côte d'Ivoire gba kúdó Ghana. É nɛ̌nɛ́ a ké yé amɛdɔ́ndɔ́n efiɔ tɔn ó kpɔ́ nú ɔ ná be gó mɛ. Azǎngán wán be ɖu pé a, mí le kpɔ́ efiɔ Benɛ́ɛ tɔn ó kéké ba fɔ sɔgbe. Tepe wán ɖé mí le kpɔ́ efiɔ Ɔtɔ́lá Kpɔmasɛ tɔn, efiɔ Aglimasɛ Ajɔkan tɔn, efiɔ Ɔbá Aworí ke só Wisíá, éyé efiɔ Ajimasɛ vá fúnnú. Nɛ̌nɛ́ a ké efiɔ Vǒnyɔ́ Asanté tɔn a vá nú ɔ ná be tepe. Nɛ̌nɛ́ ké efiɔ Adǎnɖózan Agbǒmɛ tɔn a, é cán vá nú wán be tepe. Nɛ̌nɛ́ ké efiɔ Ngbavɔ́n be yě má cí Ngbódomɛ nɛ́ nú nɛ̌nɛ́ tɔn. Hunnɔgán Azɔnyi to gba kúdó hunnɔ bǔbǔ ó ke mí má tɛ́ hlɛn kpátá ná mɛ ǎ. Le ɖě ká wɔ̌wɔ́ mɛ ǎ, éyé ó le gblɔ̌n be le así le así mɛ ǎ ɖé, ɖǒ le Ngbódomɛ nɛ́ efiɔ yéyé a nɛ́ dɔ̌ a tɛ́ gba yi nkɔ wú alé be le ǎ, nɛ́ efiɔ kúkú a lá gba yi jǐ wú nɛ̌nɛ́. Wɛ kó acɛ ná lé yó ɖuɖu a complet do Bénin, kó numɛsɛn ɖuɖu atɔn lɛ́ɛ bǐ complet wɛ kó acɛ ná. Eyɔ, efiɔ e gbɔn be le efiɔ ke lé kpɔ, mǐ lé kpɔ le fí e bǐ a. É kpa acɛ nɛ́ dudu a, ke le Bénin a kpátá. Roi ayɔnu tɔn. Roi ayɔnu tɔn, ayɔnu lɛ́ɛ sín roi, dudu a. Ɖěe kpa acɛ ɖo Bénin ɔ́ bǐ ɔ́, é yɛ mi ɖo mɔ ɖo fí e. Haut Conseil ɔ́ bǐ ɖíe ɖo fí e. Ami aya. Mía tɔn roi e wá. To nukɔn dudu aví lɛ́ɛ ɖě to Bénin bǐ complet. Ɖo nyǐkɔ dudu aví ɖě ɖo Bénin ɔ́ bǐ ɔ́, nyǐkɔ yětɔn ní wá bǐ kɔn ɖo fí ɖo égbé. Wá représenter, wá témoigner. É be è ba mǐ agbɔ́ le fí égbé lɛ́ wá témoigner. Témoigner gbé we tó bá tɔ́ bá fí égbé. Ná yě mɛ bǐ ɖě nyí dudu aví lɛ́ɛ. Nú amɛ ke tó Bénin ɔ́ kpátá, dudu aví ke le Bénin ɔ́ kpátá lo. Parce que un ɖe un ɖɔ wɛ yě ɖɔ. Be nú ke gblɔ́n égbé a, nú a ke wá cá wó gblɔ́n lo. Nǔ ɖě jɔ nukún ce mɛ égbé lɔ. Élɔ́, nú ke jɛ yě be nukún mɛ égbé a, nú ke jɛ tɔ́ jí égbé a. Nǔ ɖaxó wɛ. Be nú gán ɖé be nyí lo. Un mɔ hunnɔ lɛ́ɛ bǐ pátápátá. Be kpɔ́ hunnɔ ó kpátá égbé. Mǎmí ló kabí. Yě kpɔ́ mǎmí ó, kpésú hunnɔ ó. Bɔ mǐ. Yǐgblɛ́ hunnɔ ó, nakpa hunnɔ ó, yě kpɔ́ wé égbé. Mǐ zé axɔ́lú mǐtɔn. Be ke kpɔ́ hunnɔ ó wá be ó sɔ́ yě be fiɔ égbé a, é jɔ jí nɛ́ yi. Ɖɔ mi ɖɔ wá ɖɔ mi ɖě nyí hunnɔ mǎmísí lɛ́ɛ bǐ, mǎmísí hunnɔ lɛ́ɛ bǐ pátápátá, mǐ sɔ́ ɛ égbé ɖó nyí axɔ́lú mǐtɔn to Bénin. Mía mɛ ke nyí mǎmí be fiɔ, mǎmí be hunnɔ ó égbé, mǐ sɔ́ mía be fiɔ égbé, é jɔ jí nɛ́ yi lo, le Bénin dukɔn mɛ lo. É ma nyí kú tɔn mɔ. É ma nyí kú tɔn. Be ma nyí kú nɛ́ o, ma nyí dɔ̌n nɛ́ o lo. Azɔn ma ɖ'é mɛ. Be kú le mɛ, dɔ̌n le mɛ nɛ́ o lo. Be é ná nɔ ɖuɖu káká jɛ sɔ. Ná vǐ. Ná jɛ fiɔ fífí. Káká ná vǐ. Be tɔ́ví ná nɔví ló ná ɖu. Jó ná viví. Be viví ó cá ná ɖu. Be viví ó ná ɖu viví. Ɛnni mi jó. Abyɔ́ xukpa mɛ égbé. A ko nyí axɔ́sú. É ko kpa acɛ nú vodún. Bɔ è lɛ́ zé acɛ ɖěbǔ bó sɔ́ dó alɔ mɛ nú we égbé bɔ a jínjɔ́n así tɔn jí. A jínjɔ́n ya kó a. Fí a ba akwɛ́ sín bó bló din ɔ́, ɖaxó tɔn wɛ ná wá. Àmín, kɔjɛ, kɔjɛ, kɔjɛ. É ná kpácá hwe ɖésú bɔ a mɔ ɖɔ así kpó we wɛ mǐ ná we din ɖo gbɛ ɔ́ mɛ. A nyǐ axɔ́sú dodó. Mi ɖó tó bó se. Bó kpa acɛ. Ɖo Gɛ̌nsí tomɛ ɔ́, bɔ mǐ mɛ mǐ mɔ roi du peuple guin. É wɛ mǐ ɖó ɖokpó ɖo Bénin. Awo, mi xɔ bàbá mi. Voici que le premier. Voici que le premier. Mais Mɛɖé ka sixú yi agban jí bó hɛn kɔ́ ɖɛ́ miɖée ná cɛ ba yi bó ná mɔ xɔ a? È nɔ xɔ ɖo agban jí ǎ. Walɔ mɛtɔn kpó zǐnzán mɛtɔn kpó wɛ nɔ yí é ná cɛ ɔ́. Bɔ un jɛ avɔ nú axɔ́sú ce azinkpo nɛ́ ná fí ɔ́ bǐ. Bɔ Aklúnɔ lɛ́ɛ un jɛ avɔ nú yě bǐ. Bokɔ́nɔ ɖaxó e ka kplɛ ɖo ayǐ jí fí, bó jó dó bɔ mǐ wá kinkan é ɔ́, un jɛ avɔ nú yě bǐ. Bɔ mǐ wá kplé ɖo nɔví mǐtɔn sín nǔwatɛnmɛ égbé, bó sɔ́ ɛ ɖo azinkpo jí. Nǔ e ɖo hwe glɔ́ fí ɔ́ bǐ wɛ ɖo alɔ wǔtu tɔn. É ná yi dó kú jí, é ná yi dó azɔn jí ǎ. Dako Donu e nyí Dahomey xɔ́sú nukɔntɔn é ɔ́, é sɛ́ mɛ dó bó ɖɔ lé è nǎ sɔ́ nya e ɖo azinkpo jí ɔ́, mì ɖó ná sɛ́ mɛ dó, mɛ ɔ́ wá fí, bó gbɔ nú mì bó wá. Amǐ. É ná cɛ nú we. É ná cɛ kɔ ná cɛ. Nɛ̌ lɛ kúkan ɔ́ kan ɖé wɛ cí mati mati kɛ ɖu yá mi. Tó tó sinɛ mi tó. Jadu é ɖo é ɖo fɔlɔ tɛ. Ná cɛ go. Ná cɛ go. Àwọn ọ̀nà kúyẹ́kúyẹ́ tán ní ẹ̀kọ́ jóná kúrò yìí fún wọlé. Ó ń ga ɖo kúrò jì yọ mọ̀ tí kò rẹ̀ lọ. Àmín. Dàpọ̀. Wěgbájà. Akaba, Ayaja, Tegbesu, Kpɛngla, Agbɔnglɔn, Ajalozan, Gezo, Gɛlɛlɛ, Gbɛnzin. Yɛ kplé bó xo nú we. Bó ɖɔ mɔ̌ ná cí ɖɔ nǔ kpá mi ɔ́. Hanglan tɔ́ ná ɖo hanglan kpɔ́. È nǎ ji ayé mi ká jɔ bó ji ɔ́, mɔ̌ ná yi mɛ. Mo ce fó mɛ ce lɛ. Òun ni mo fi ń sọ pé ikú ò ní rí ẹ pin, àrùn ò ní gbé ẹ pin. Ó bá ń lọ, ó máa lọ re, àlọ́wọ́ lọ́wọ́ ń lọ ẹni, ó máa lọ re, ó máa bọ̀ re. Ewu kankan ò ní ṣe ẹ́, ẹ̀mí gígùn ó jẹ́ tiẹ̀, ọ̀kan àbọ̀ tó ní kò ní pàdánù. Tó gbọ́, tó ṣe lé nìyí, owó igbá ló fi san. Mẹ́ta wo na wọnú mọ́lẹ̀, Ọlọ́run ọba tó ní láyé ẹ̀, àwo ló máa fi lọ. Kápẹ́ ẹ̀ la, àpàkọ́ ẹ̀ máa wò náà fi sọ́jú nù. Ẹ̀ mọ́ ìpín tán mẹ́. Sọ́nà kó wù wọ́n, lágbèjẹ́ náà yìí. Au nom des ancêtres ivoiriens, on vous souhaite tout le bonheur. Que cette cérémonie se passe bien, qu'il y ait la paix dans le royaume, qu'il y ait l'entente, l'amour et l'entraide. Et au nom de tous les invités qui sont là, nous vous souhaitons que le bonheur. Et que tout se passe bien pour vous. La prospérité. Mawu nǔɖé ma hu ná dó acɛ jǐ towe pátápátá kú. Bó ɖu mɔtúmɔ varatín ɖo dadá dadá lɛ́ɛ bǐ xwíí sín nyǐkɔ mɛ, Danxomɛto ɔ́ bǐ xwíí sín nyǐkɔ mɛ. Bɔ fí e kúnkan kúnkan mitɔn ko gosín káká wá ɖó fí égbé ɔ́, dadá Dako Donu dó acɛ jí, bó ɖɔ hwɛndo ɔ́ kún ná bú ó. Ényí ɖɔ káká din yě ná wɔn ɔ́, vǐ e gbán wɛ nɔ ɖo mɛ sí bó ɖu hwan nɔ ɖe mɛ ǎ. Vǐ gbán nɔ ɖo mɛ sí bó ɖo hwan nɔ ɖe mɛ ǎ. È nǎ kplɔ́ to bónú é ná nyí kú nú ká towe go towe ɖě gbeɖé ǎ. A ɖɔ nǔɖé ɖɔ éyɛ́ ɔ́, é nyɔ́ ɔ́, bǐ jɛ́n ná nyɔ́. Hwe towe nu ɔ́, a nǎ ɖɔ nǔ gblé ǎ. Nǔ ɔ́ nyɔ̌ wɛ ná nyɔ́ dó ta towe mɛ, bɔ gbɛ ɔ́ bǐ ná tunwun. La pierre rejetée est devenue la principale de l'angle. Aujourd'hui, il est devenu le chef de la communauté Guin au Bénin. Qui peut faire ça si ce n'est pas Dieu et les membres de nos ancêtres ? Nous le bénissons des milliers et des milliards de fois. Qu'il soit une source de bénédiction pour nous tous. Amen. Kpɔtɔ sɔ nɛ́ kɔ̌nu ya, Egɛn fiɔgán Nikwe kpátákpátá kú vegɔ́n ɖu efiɔ zinkpe jí yǐyí wogɔ́n be nǔwúwú, kúɖó yɛkɛyɛkɛ bá zán ke nyí tɔ́gbéwó be nú epesiape a. Nikwete Nikwe kpátákpátá kú vegɔ́n, éyé nyí amɛ ɖé ke tɔ́gbéwó cán, éyé hunnɔ bubutɔ́wó kúɖó efiɔ bubutɔ́wó Benɛ́tɔ́ kú Tógótɔ́ jó jesi nú ya nɛ́ ba ɖu fiɔ le Egɛn be duanu le Benɛ́. Ekɔnu ke wó e kplɔ efiɔ zinkpe ají yǐyí ɖó wá, xó tó ke le nyí nú ɖó anyí gɛ̌n yɛhwetɔ́ kékéwún mɛ. Be ke mía tó ava efiɔ jí a, Nyawó adu be nya nɛnɛ kpo be nɔ na. Mɛ ɖó la nɔ nyawó gbɔ, mɛ ɖó la cri nyawó gbɔ. Nɛnɛ be nɔ na é wán. Voa nɔ ŋutɔ sɔ nɔnɔmɛ tɔxɛ ɖé, yó sɔ kplɔ edua, alo sɔ kplɔ axwédoa, fafa kpoe la nɔ azikpe ke ji o va lia, fafa kpoe la nɔ mɛ. Kpatakpata kpo azikpe ke ji be lia, ma kpɔ kú le mɛ o ɖe, ma kpɔ dɔ le mɛ o, ahɛn zɔn mɛ ma ƒoe o. Ye ba hɛn ma ƒo vi ke be jɔ, vi ke be jɛ atɔ can ma ƒoe o. Mía mɛ ke we bɔ ɖo ti o, mía be gbesin ma ƒoe, can be gbesin ma ƒo mía, lanmɛsɛn la su mía si. Axwédo dua, amɛ we mu lɔn kpo amɛ we lɔn keke wan, lanmɛsɛn la nyi watɔ. Ye jiji o la ji, maji maji o la ji le axwédoa mɛ. Ye axwédoa la fa. Ye be la nɔ azikpe a ji kaka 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 la kpo kuyɛ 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 kuyɛ. Nɔví Tikpla ya mu ŋɛ na gbeɖe gbeɖe o. É xa na gbava jɔ na ye. Axwé ɖe kpekpe ke nyi axwéta ɖe kpekpe ya, hunya hunya ŋdɛn na le mɛ o. Vɔ famille ke mía ŋutɔ mí nya, ne mí bɔ le afi ɖe, hunya hunya ya é nɔ nɛ mɛ kpoe. Vɔ mí gba sɔ wɔn ɖe kpekpe ya, mí sɔ dɔ. Yovonu la ku le aƒu ji la sɔ va to mɛ nɛ. Amɛyibɔ la ku, wezɛn pe la ku va nɛ. Weɖoxɔ pe la ku va nɛ. Nɛnɛ be la nɔ ayi wan. Fafa be la kpɔ ɖe viɔ la fɔn nɛ sɛnsɛn ɖe. Ye be la sɔ susu nyɔɛ la sɔ kplɔ mí. Ye ka la ɖo go la ɖo. Na axwédo ya mu ɖɔ sɔn, axwédoa la ɖɔ. Na axwédo ya mu le kpɔ le ɖu wa, axwédoa la kpɔ la ɖu. Na axwédoa mu le kpɔ le ta wa, axwédoa la kpɔ la ta. Ɖevi ɖe ma sɔ agble mɔ le axwédo ya mɛ mɔ la bu do egbe ɖe o, adɔkun la je la sɔ va. Ɖevi ɖe ma sɔ asi mɔ, ya asi mɔ la bu do egbe ɖe o, adɔkun la je la sɔ va. Nyɔnu ɖe va ke mí ɖe ɔ ŋutɔ ma ɖo asi domɛ gannúgbɛ́jɛ́ la ke asi la ke ɖo ta na we o. O ɖo asi mɛ leke ɔ la sa gannúgbɛ́jɛ́ la gbɔ va xomɛ ye. Un byɔ́ lanmɛsɛn na mɛ sia mɛ, ajadu ayɔdu, hunnɔ ke wɛ nɔ te egbe le leke be nu amɛ a. Mu le byɔ́ lanmɛsɛnnɔ, mu le byɔ́ agbedindɔnnɔ, bónú bónú ati kúkú la trɔ zun ati agbe agbe. Adama mlɔmlɔ ɖo alɔnu nɔ, ye lanmɛsɛn la su wá sí. O ma po la po akpolo. Tɔmɛ la un ɖó ná tɔ. Ye be kan na zozo vɔ, fafa kpo be la nyi, akla ku ɖɛ gbontu na si do tɔ abe hun magbɔn magbɔn. E la gban kpo. Egbe ke tɔgbe o do wa, ma mɔ do, tasinɔ gangɔn do e kpo mía ɖevi o cɔn mí le do. Ye mí dɛn popoa, tɔgbo la nɔ fun la sɔ acɛ ado mɛ. Mí gba nyɛ popoa, tɔgbo la gba nɔ fun la sɔ acɛ ado mɛ lo. Tswa maniaba, tswa, tswa maniaba. Ye cucu gbɔn a, mle cavalu tɔ wo nɔ Mawu. Ata koko ɖabi. Mawu sɛgbo lisa. Mawu gblagada masu hɔn do. Mle cavalu i. Eye amɛ ke hun ni kwe ba xwédo ya sɔ kaka nyi sɔ kaka va nɛgbe a, un byɔ́ lanmɛsɛn na wa kɛkɛ ŋu. Tomɛ la ɖe xɔsu nɔ xɔ akɔkisɛ do lan tɔn wú ǎ. Tomɛ la ɖe xɔsu nɔ xɔ akɔkisɛ do lan tɔn wú ǎ. Gbe tɔn ba mí ɖe. Be kpatakpata kú a, kúdó hunnɔ e ke we sɔ dó azikpe jí a, agbe la se wa be nya. Awusi, awusi ya o. Ɛhɔn gbɛ nɔ ɖó nǔ bɔ to nɔ ko ǎ. É ɖɔ gbɛ wɛ gbá xwé. É ɖɔ xwé nɛ́ ɔ́ gbɛ wɛ gbá. É nɔ nɔ te bɔ nɔ ko xwé nɛ́ ǎ. Nǔɖé gbɛ ɖó ɔ́ nɔ nyí nǔkíko ǎ. Amɛ kúkú kú amɛ agbe agbe nyí jɔ ná sɔ o. Agbedɔ, agbedɔ, agbedɔ lo. Agbedɔ lo. Mɛ ɖo kú kpó mɛ ɖo gbɛ kpó nɔ nɔ te bɔ nɔ jɔ gbɛ ǎ. Kpatakpata kú un byɔ́ lanmɛsɛn nɛ́. Be dodó gbɔn ná yi dandan gbe ná cɛ nú gbɛ ná cyɔ fí po ná tɔ́ be ɖɛ be jɛ ná kpó. Ye mu lɛ cava lɛ tɔ́ nyɛ ní kú apu gbe mɔ nɔ bɛ. É koto koto ma tu ɔ́, a sɛn gidi ɔngɔ. Kúkú kele ta ná we atɔ́gbɛ́ nyɛ we cɔ́n kúkú ná wǔ. Agbe agbe. Mɛ ɖo kútɔ́ bɛ nɔ xo hun nú mɛ ɖo gbɔ bɛ nɔ ɖu wɛ ǎ. Acinakú ge nɔ ta afɔ gbe hã ɖé jí bɔ nɔ tite ǎ. Kpatakpata kú un byɔ́ lanmɛsɛn nɛ́. Efia ke le agadamɛ ná yi a. Nɛ kú tite la pu akpó. E dɔ tite la pu akpó. Dodó nɔ ɖɔ bɔ dandan nɔ gbɛ ǎ. Awǐnyitɔ́ nɔ sa dan nú kanlin ate kan nɔ vɔ dó aɖǐ ǎ. Avɔ nɔ vú dó lɛ̌ kpɔ́ bɔ kiti nɔ ko nǔ ɖo gbɛ nɔ ko cyɔ ǎ. Kpankpan mli kpan. Zǎngbetɔ́ nɔ byɔ́ to mɛ nɔ ba hwan kpo ǎ. Amɛ̌ ke lɛngbɛ dɔn ma ná yi a? Nɛ kú tite ma kpɔ́ ɔ. Tɔgbe kpatakpata kú. Un byɔ́ lanmɛsɛnnɔ. Un byɔ́ lanmɛsɛnnɔ. Eye mu lɛ ya ta kan wa gbǎn co. O hlahlá ná yo. Asi gbé afɔ sɔ́ ɛ. O gan lan jɛ̌n. É bɛ́ po vida wa mɛ. O gbɛ̌ mɛ gidi. Axɔ mɛ klánlá. Alixo mɔnɔ sán koto. O jan kɛtɛkɛtɛ. O kpé le wú nya le wú. É bɛ́ yɛ ɖu nú hun po gbé la. Ovezuo, ovezuo, kpatakpata kú, mi fa nukún ɖó jí, mɛ agbe la dɔn nɛ. Se jɔ tɔ́mu ná nɔ mɛ yó gbe ná o. Mawu mu ta na vɔ he ná mɛ yó ɖe nɛ dan ná gbe o. Agbe la ta vɔ he nɛ. Ɖaxwe ke mi lé kpɔ ya. Apa ma dó. Eye mɔ̌ lɛ́ ya fu ɖupu la, ɖupu ɖu kala gaɖugbe sɔ́nɛjó la, katakata la. Ebe pɔ ame le kɔta mɛ la. Kpatakpata kú. Mu sɔ́ dɔ̌ na wanlin ó. Be wanlin ó xɔ apo aja. Afi ɖé kpékpé ko la to kɔ mɛ kúkú we la to e. Evɔ vɔ ɖu. E kanya kanya ɖu, e dutɔ́ dunɔ, azekpe wlɔ, agban vi na vi. E bɔbɔ bli. E sɔ ca ɖu ca kɔkɔli fa fu ma ji ma jo be jiji gba fi hɛ, azekpe wlɔ. E kpɔ́n mi, o ta mɔnɔ jí la ve, ave gada dan gada koklo adakplɛ. E be nya gangan nɔ dó gbe la, afɔ sí hun ma ɖe gbe. E be hwan ɖi na kɛtɛ sina, kɛtɛ sina, atelegbe lɔn be. Helu la mɛ kpa pupu la. E be ɖe ha de wo la. Kpatakpata kú. Evi ɔ́ ma ɖo yara nyigban jí kpɔ. Evi ɔ́ ma kpé fun kpɔ. Agbe la dɔn nɔ. Agbe la dɔn nɔ. Egɛn be hunnɔgán ke só Togo kú Benɛ́ɛ ó a, ó wɔ nú yéyé ó nɛ́ efiɔ yéyé a, eha yiyi ó yi e jí le Ataklam be gbedóxɔ a mɛ, ke lé nyí Pomɛ Nikwe Ɔlayi ke só Togo kúɖó Benɛ́ɛ tɔ a mɛ. Enú a yi e jí le mía be nǔsɛnsɛn ó be fiɔsá mɛ. Kɔnú ya ke lé vá vɔvɔnú égbé a, éyé nyí azɔnlin ɖé ke jɛ mɛ só wetrí ɖé ó, é ná yé ó lé ɖó egɛn fiɔgán a nyí. Kɛ́ngbɔn nyí egɛn fiɔgán ba xɔ azikpe a, tɔ́ só é be nǔpó ó mɛ a. É lé dó akpé nɛ́ anyinɔnɔ a. Éyé be lé byɔ́ só wá gbɔ be wá cá kɔ́pu gbǎ kúdó ye. Ná gblé mi a, è dó asɛn wú a, è dó a, é vá jɔ jí ná mi ɖó ɖě. É má gblé mi a, wɔ dó a káká, wɔ dó a káká, amɔ̌ tɔ́ mi lɔ̌nlɔ́n sán ó mú nyá nú kɛtí ó ɖó mi ɖo. È kɛntɔ́ lě gbángbán. È nú ó va yi, è nú ó va yi, è nú ó va yi vɔ a, égbé a, ó va kpɔ́ be è fiɔ nyi ŋutí é ó va sɔ́ mi ɖó tepe ya ɖó fí jí. Donc, aya ke un ɖu a, fifia, un lɛ́ kpɔ́ jijɔ́. È kpɔ́ a, tepe ke yó sɔ́ mi ɖó fifia, ó sɔ́ mi su ye. Sán nyí fiɔ gbá ló. Fifia un va yi è ɖu be fiɔ, è gɛn ɖu a be fiɔ. Eye un ná tó nú mi be un dó akpé nú wa mɛ sia mɛ. Wa è dɔ́ ke ó dɔn ma, è dɔ́ ná nyi wɔwɔ, le tɔ́gbó be nyikɔ mɛ, le Mawu be nyikɔ mɛ, nú mɛ sia mɛ kéké be nyikɔ mɛ lo. Efiɔ bubutɔ́ egɛn fiɔgán Nikwe kpatakpata kú, gbǎ kúdó kankandéjí be funkpékpé le dɔ̌ ya ke jɛ yě ba sí mɛ a, be yě lé yɔ́ tɔ́gbé ó. Ó nɛ́ nɔ dǔ gbǎ kúdó ye le è dɔ̌ gán ya ke jɛ yě sí fífi ya, le be fiɔzikpe be ga mɛ. Tɔgbo tɔgbo la sa vɔ ɖó gbedó mɛ nɛ́. Yawo, yawo. Tasino la sa vɔ ɖó gbedó mɛ nɛ́. Yawo, yawo, yawo. Duacɛ la sa vɔ ɖó gbedó mɛ nɛ́. Yawo. Dagbe be la. Yawo. Mi gblɔn a ɖe gbe be é sa ga, é mi kɔ sa ga ɖe o ɖe, ga la va ye. Yawo, yawo, yawo. Ga la va. Yawo. Ɖevi ó ma lé dɔ ɖe o. É ŋutɔ ma lé dɔ o. Yawo. Nɛ́ agbetɔ ma tɛ́n dó kpo dɔ ma lé o, nɛ́ sɔ́ atike a, é nu a, dɔ la vɔ. Yawo. Amatɔ é va é sɔ́ ama, è dɔ a ní gɔ. Yawo. Nɛ́ fafa ba nɛ nyí. Yawo. Nɛ́ mía nɔ kpɔ́ ɛ. Yawo. Nɛ́ é jló é ŋutɔ é sɔ́ hun a, é la dó gbe ná mì, mía cán mì é be ko mía, mía va dó gbe nɛ́. Yawo. Vɔ un ce mía gbɔn lɛ́ɛ mía ɖe. Mi kɔ be é va fi nɛ́ fi é kɔ a, nɛ́ nu wɔ mɛ ɖe a, mía va kúkú. È ga é la ɖe tó, è ga é la ɖe tó a. Nú mi va se ɖé cán yi da fintɔ́ a ɖé. Ma nyɔ́ o, ma sɔgbe o. Ma sɔgbe o. Mi gba ɖu yi kpata nɛ́ ba vɔ ɖé o. Mía cán ɖa wɔ ɖé. Gɛndu a, amɛsiamɛ nɛ́ dó gbe dú. Amɛsiamɛ, mía wɔ nɔví sí lélé. Mía se gɔnmɛ nɛ́ mía nɔnɔ. Enú ó kpátá la yi. Mí dó gɛn fiɔ sán kpɔ́. Fífia mí dó gɛn fiɔ. Mía te kpɔ́, mía bɔ, mía to nú ɖó ɖǔ nɛ́ nú ná nyɔ́ nú amɛsiamɛ. Kɛ́ngbɔ lá vá ɖó egɛnfiɔ le Kɔsíɖagbe a. Efiɔ aɖu epe kpédó pe nú amɛ wó gɔ́n a, ke le nyí efiɔ zinkpe xɔxɔ́ Pomɛgán Nikwé ke le Benɛ́ a.